Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กรมการขนส่งทางบก hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ peu-eˬ leh a shaꞈ ca k'awꞈ caˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui ใบขับขี่ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ peu-eˬ leh ca caˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ leh, ใบขับขี่ a shaꞈ ca caˉ la shehˍ hpaˇ 55 hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui mehˆ suhˍ mehˆ caˆ shiˉ teˇ hpaˍ fuiˍ pehˍ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a te maˍ ceˇ. เบรก teˇ hpaˍ naˆ ve kaꞈ maˇ g'a te maˍ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o, ใบขับขี่ a shaꞈ caˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ yehˇ maw jaˇ leh g'a law maw jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve chi teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, ใบขับขี่ awˬ suhˉ te la ve maˇ k'oˆ, ใบขับขี่ a shaꞈ ca caˉ la ve teˇ pawˆ le le ใบรับรองแพทย์ chi teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve ceˇ. ใบรับรองแพทย์ maˇ cawˬ law k'o, ใบขับขี่ te maˇ g'a mehˍ. Leh ใบขับขี่ te ve lehˬ, สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กรมการขนส่งทางบก hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ peu-eˬ leh a shaꞈ ca k'awꞈ caˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui ใบขับขี่ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ peu-eˬ leh ca caˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ leh, ใบขับขี่ a shaꞈ ca caˉ la shehˍ hpaˇ 55 hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui mehˆ suhˍ mehˆ caˆ shiˉ teˇ hpaˍ fuiˍ pehˍ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a te maˍ ceˇ. เบรก teˇ hpaˍ naˆ ve kaꞈ maˇ g'a te maˍ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o, ใบขับขี่ a shaꞈ caˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ yehˇ maw jaˇ leh g'a law maw jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve chi teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, ใบขับขี่ awˬ suhˉ te la ve maˇ k'oˆ, ใบขับขี่ a shaꞈ ca caˉ la ve teˇ pawˆ le le ใบรับรองแพทย์ chi teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve ceˇ. ใบรับรองแพทย์ maˇ cawˬ law k'o, ใบขับขี่ te maˇ g'a mehˍ. Leh ใบขับขี่ te ve lehˬ, สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กรมการขนส่งทางบก hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ peu-eˬ leh a shaꞈ ca k'awꞈ caˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui ใบขับขี่ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ peu-eˬ leh ca caˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ leh, ใบขับขี่ a shaꞈ ca caˉ la shehˍ hpaˇ 55 hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui mehˆ suhˍ mehˆ caˆ shiˉ teˇ hpaˍ fuiˍ pehˍ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a te maˍ ceˇ. เบรก teˇ hpaˍ naˆ ve kaꞈ maˇ g'a te maˍ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o, ใบขับขี่ a shaꞈ caˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ yehˇ maw jaˇ leh g'a law maw jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve chi teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, ใบขับขี่ awˬ suhˉ te la ve maˇ k'oˆ, ใบขับขี่ a shaꞈ ca caˉ la ve teˇ pawˆ le le ใบรับรองแพทย์ chi teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve ceˇ. ใบรับรองแพทย์ maˇ cawˬ law k'o, ใบขับขี่ te maˇ g'a mehˍ. Leh ใบขับขี่ te ve lehˬ, สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กรมการขนส่งทางบก hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ peu-eˬ leh a shaꞈ ca k'awꞈ caˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui ใบขับขี่ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ peu-eˬ leh ca caˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ leh, ใบขับขี่ a shaꞈ ca caˉ la shehˍ hpaˇ 55 hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui mehˆ suhˍ mehˆ caˆ shiˉ teˇ hpaˍ fuiˍ pehˍ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a te maˍ ceˇ. เบรก teˇ hpaˍ naˆ ve kaꞈ maˇ g'a te maˍ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o, ใบขับขี่ a shaꞈ caˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ yehˇ maw jaˇ leh g'a law maw jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve chi teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, ใบขับขี่ awˬ suhˉ te la ve maˇ k'oˆ, ใบขับขี่ a shaꞈ ca caˉ la ve teˇ pawˆ le le ใบรับรองแพทย์ chi teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve ceˇ. ใบรับรองแพทย์ maˇ cawˬ law k'o, ใบขับขี่ te maˇ g'a mehˍ. Leh ใบขับขี่ te ve lehˬ, สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.